En este vídeo de hoy os vamos a enseñar el tag de la amiga. 6 tipos de amigas distintas. Empezamos, ella siempre va a ser la amiga. La tímida. Hola amiga. Mejor no. Vamos a ser la estudiosa. Hola amiga. ¿Te vienes al parque a jugar? No, tengo que estudiar para el examen de matemáticas. Pero si dentro de un mes. Pero quiero estar preparada. Vale. Adiós. Hola, super amiga. ¿Te vienes a mi casa? Sí. Vamos. ¿Qué es ese ruido? Que me ha llegado un mensaje. ¿Quién es? Mi amiga María. Pero si María soy yo. Con la A, da, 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 da. Tengo una muñeca de cristal. Trin, trin. Dime, Lucía. Vale, voy para allá. Adiós. Que me ha invitado a una fiesta. Adiós.